Dito, Isip. nag-isip-isip. Okay, talent again. Dito ka, tali dito. Ayan na. Yes. Dapa. Yan. Okay. Ganun. Beautiful eyes. Beautiful eyes, Direk. Uy, uy. Hindi ko Beautiful eyes. nakuha eh. Beautiful eyes nga, hindi ko nakuha. Beautiful eyes. Ganun ha. Daya. Sige, talent na, talent. Up. Ayan na. Up. Ganun ha. Tay. Ganun ha. Ayan. Up. One. Ayan. Dito. Bakit sa kahon pa eh. Dito ka huli. Nakakita niya yung kahon eh. Sige. Ay, talent talaga. Beautiful eyes. Ah, beautiful eyes muna. Beautiful eyes. Mumu. Giggle mode. Gigi. Giggle mode. Giggle mode. Uli. Giggle mode. Gigil, dali, Giggle mode. gigil. Sige. Up. Gigil, okay, gitag-tagoy yung tuon. Sinusubukan ang tigas ng kanyang braso. Yay! Giggle mode. Talent na ba yan? Giggle mode. Kanina yung tumayo. Ayan, tayo ka na lang dyan. Dyan. Di, huwag dyan sa kahon dito. Dito. Kalya lang may kahon. Nani, paano tamyan to? Hindi ko lang malaba. Ala-alay lang. Out balance saan? Neng!